Хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программа болдьохтон хаалан иһэр. Бу туһунан бүгүн Ил Түмэҥҥэ бырабыыталыстыба чааһыгар кэпсэттилэр. Санатар Полохакки 1012 сылга диэри аактаммыт 490 тыһыынча квадратнай метр иэннээх хаарбах дьиэлэртэн уопсайа 30 тыһыынча киһини көһөрөр сорук турбута. Билиҥҥи туругунан ол онтон 6 тыһыынча 270 киһитэ көһөн турар. Бу биһи программабытын этаптарынан ыыта сылдьабыт 2013, 14, 15, 16 диэн этаптарынан. Этаптарбыт икки сыл холобура 2013 сыллаах этап 13-14 сыллаахха ыытыллар. Оннук курдук баран иһэр. Ол иһин биһиги 13 этабы толору билин бүтэрэн турабыт. 14 этабы аҕыс бырыһан толорон турабыт. 15 этабы быйыл түмүктүөхтээхпит уонна 16 этабы быйыл хаалаатыбыт.